Efesionan sinku. P'esei, sea imitadonan di Dios, manera yunan stimá, i kana den amor meskos ku Kristu tambe a stima boso i a entregá su mes pa nos, un ofrenda i un sakrifisio na Dios komo un oló dushi. Ma no laga inmoralidat òf kualkier sorto di impuresa òf golosidat ni wòrdu mentá mes meimei di boso, manera ta pas pa santunan, ni shushedat, ni papiamentu di koi loko, ni chansanan bulgar ku no ta pas, ma mas bien duna gradisimentu. Pasobra esaki boso sa ku siguridat. Ku ningun fornikadó, persona impuru òf hende kudisioso, ku ta un adoradó di dios falsu, no tin herensia den e Reino di Kristu i Dios. No laga niun hende gaña boso ku palabra bano, pasobra ta pa motibu di e kosnan aki e furia di Dios ta bin riba e yunan di desobedensia. P'esei, no sea partisipante huntu ku nan. Pasobra ántes boso tabata skuridat, ma awor boso ta lus den Señor. Kana komo yunan di lus, pasobra e fruta di e lus ta konsistí di tur bondat i hustisia i bèrdat. Kana komo yunan di lus, tratando di siña loke ta agradabel na Señor, i no partisipá den e obranan infruktífero di skuridat, sino mas bien eksponé nan. Pasobra ta bèrgwensa asta pa papia di e kosnan ku nan ta hasi na sekreto. Ma tur kos ta bira visibel ora nan wòrdu eksponé dor di lus, pasobra tur kos ku bira visibel ta lus. Pa e motibu aki ta wòrdu bisá, Spièrta, abo ku ta drumi, i lanta for di e mortonan, i Kristu lo lusa riba bo. P'esei, mira bon kon boso ta kana, no manera hende bobo, ma manera hendenan sabí, hasiendo bon uso di boso tempu, pasobra e dianan ta malu. P'esei anto, no sea bobo, ma komprondé kiko ta e boluntat di Señor. I no bebe biña bira burachi, pasobra esei ta libertinahe, ma sea yená ku e Spiritu. papiando ku otro den salmo i himno i kantika spiritual, kantando i hasiendo melodia na Señor den boso kurason, semper dunando gradisimentu na Dios Tata pa tur kos den e nòmber di nos Señor Jesucristo. I sea sumiso na otro den e temor di Cristo. Esposanan i esposonan. Esposanan, sea sumiso na boso mes esposo, manera na Señor. Pasobra e esposo ta kabes di e esposa, meskos ku Kristu tambe ta kabes di e iglesia, e mes siendo Salbador di e kurpa. Ma meskos ku e iglesia ta sumiso na Kristu, asina tambe e esposanan mester ta sumiso na nan esposo den tur kos. Esposonan, stima boso esposa, meskos ku Kristu tambe a stima e iglesia i a entregá su mes p'e, pa e santifik'é despues di a purifik'é pa medio di e labamentu di awa ku e palabra, pa e presentá na su mes e iglesia den tur su gloria, sin mancha, ni ploi, ni nada paresido, ma pa e iglesia por ta santu i sin kulpa. Asina esposonan tambe mester stima nan esposa manera nan mes kurpa. Esun ku ta stima su esposa ta stima su mes. Pasobra nunka ni un hende no a odia su mes karni, ma ta aliment'é i ta kuid'é meskos ku Kristu tambe a hasi ku e iglesia. Pasobra nos ta miembronan di su kurpa, di su karni i di su wesunan. P'esei, un hòmber lo bandoná su tata i su mama i lo uni ku su esposa, i nan lo bira un karni. Génesis dos, versíkulo bintikuater. E misterio aki ta grandi, ma mi ta papia tokante di Kristu i e iglesia. Asina anto, laga kada un di boso tambe stima su esposa manera su mes, i e esposa pèrkurá pa e respetá su esposo.